Армысыздар, қазақ елі. Сіздерді келіп жеткен әз Наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбастарыңызға қуаныш, махаббат, шаттық сыйлаймын. Қазағымыздың әр шаңырағынан ән үзілмесін деген ниетпен Кенен атамыздың бас төлең аттан шырқап берейін. Бұл әнді Кенен атамыз жүрген ортасында әуелетіп Тойдың басы болсын деп шырқап жүрген екен. Ендіше қабыл алыңыздар. Еш адам жоқ қара жерден о